Oh, proses mulai awalné dados Sang Hyang Jaran Gading, nénten madudus. Nggih. Langsung nika nadi, gitu. Yén sané siosan wénten sané madudus. Wénten masih sané nénten madudus, kénten. Soalné Sang Hyang Jaran nika kan ten ja tiang manten. Wénten kurang lebih nika pengayahé sekitar empat orang. Pokok belakang. Mana, mana? Nah, baru getep. Dari mulai makarya jambot punika nggih, kan wénten pemuda sané makarya jambot punika. Wénten malemné ampun perasaan tiang ampun ten enak. Langsung nudus kan, mabersihin punika nggih. Kemungkinan nika sané menarik Sang Hyang Jaran mangda prasida ngayah. Berat nih. Aduh. Sudah nih, papa pintu apa? Nah, gelandang. Yén adi saking jumah nika merasa gelisah, gitu. Tapi malih wénten nak ngrereh mriki nyajang ampun ten becik perasaané, gitu. Mangkin ampun jeg ngayah langsung. Pada waktu nadi setengah sadar punika, yén baosang sadar ten ja sadar, yén sadar ten takut dadosné. Sira purun nguyak api, gitu. Tapi malih api ageng gitu. Pada saat sampun prasida nadi punika, nénten madué perasaan takut, justru purun punika justru merasa berani, gitu. Merasa tertantang. Mangda api punika mangda mrasidayang padem, gitu. Yén Sang Hyang Jarané kénten, wénten gendingé kénten. Memang seneng, wénten seneng, amun ten seneng, ten tiang pakina kénten. Raris ngijak, toyané ijaka. Api nika nak toya cingakina. Kalau tiang baktanga kénten, tiang baktang toya, tiang tan nyak magending, tiang belus kénten, tan leka tiang kén api, ten puun tiang. Drika dumun masucian, amun durung puas masucian, kénten tiang malih rereh apiné. Nika amun nika dumunan nak ngeliling-ngeliling, engko Sang Hyang Jarané. Kan kubek di tengah apiné, dagingé kemenyan. Dagingé kemenyan, ampun endep kemenyané, jeg ngeliling ampun Sang Hyang Jarané. Sampun merasa lesu Ida masolah, wau magendingang, seriat-seriut rereh ampun tiang gitu. Mun tiang tan pesu rereh tiang mriki. Yén wénten sané nyailin ring apiné genahang punika sedereng mabakar. Kan kadang-kadang sané nyaga api punika kan wénten kelengahan dumun. Kadi dumun sareng akéh ta. Punika wénten ampun plastik. Wénten galo-galo kadi dumun kan. Sinah sampun kembung punika yén wénten, ten wénten nak nyailin, ten kenapi-napi. Kénten masih yén wénten sané nyailin, sinah sampun Sang Hyang Jaran punika menggah Ida. Kénten, wénten bebaos punika Ida sesuunan. Ya anu anaké sané nyailin ten kénten. Ten kantos Ida masineb kirang langkung punika 11 rahina, rauh sampun sané nyailin punika makta pejati kénten. Kénten kadi dumun nglungsur pangampura ring Ida sesuunan. Setelah masolah punika merasa kadi baos Bali punika merasa demen gitu lah. Ampun polih ngayah gitu. Yén dumun, yén sampun adi nénten polih api punika baosanga nyakitang awak gitu. Wénten kadi nak ngeling gitu, nénten puas punika. Baosang kewajiban dan kewajiban baosang wajib, wajib. Yén tiang rasa niki, ini mula disegani dados nyolahang Sang Hyang Jaran, mirip déwék titiangé mirip. Timbang ké nika titiang rereha yén wénten nak ngayah, kénten. Rereha ampun tiang mulihang. Pang prasida ja titiang ngayah, kénten. Niki nak tarian langka niki ten ja sembarang orang niki. Titiang manten ten ja merasa masih, oh, kadék kesenengin, ten merasa tiang kénten. Cuman tiang spontan ngayah, ngayah, kénten. Tiang optimis gitu. Cuma nika dah, mudah-mudahan tiang mampu untuk membeli gender nika. Tiang optimis nika akan bisa lanjut nika. Tiang yakin nika, Pak, sebab nika sudah termasuk tradisi. Tiang yakin itu akan bisa berjalan. Tiang udah rintis dari yang dewasa sampai kecil, kan otomatis kecil niki setelah tiang tiada kan otomatis niki jadi anunya. Niki makanya tiang punya keyakinan pasti niki akan berlanjut untuk ke depan niki.